Un biaha mas nos ta aki na for di Isaac Wagenmakerstraat. Di un hancha, ora bo ta kohe kaminda di Isaac Wagenmakerstraat patras di Jolevey Sport Park. Tin un hancha di santo bai aden y mi tras bo por mira un batayon di sushi. Bo por menciona frishider, stoof, sofa, diferente sushi tin unda cu hendenan cu ta pasa e caminda aki nan ta supone anochi ta wak un pida tereno bashi. Cura ta yen di sushi, nan ta bisa ke bon, nos ta pasa bek na anochi, tira tur nos dòm ku nos tin den cura di cas y ya nos cura ta limpi. Pero esei no ta yuda e causa pasobra nos tin de DOW, tur e persona persona aki mester wòrdu notifiká y pa asina nan bin ku un truck huntu ku un baku òf un bobcat chikito pa asina nan piki tur e sushi aki, hashi e tereno limpi bek y. Ya, e tereno ta limpi, pero pa cuanto dia trobe? Pasobra e bicendario of e hendenan di San Nicolas, persona di San Nicolas, ta bolbe pasa, wak e tereno bashi, nan hacia limpi, ban bolbe tira sushi. Esey no ta e idea. E idea ta pa mantene Aruba limpi. Mantene Aruba limpi pa nos turistanan. Anke riba e caya aki, turistanan no sa pasa, pero tog, abo como habitante di San Nicolas cu si ta usa e caretera aki, ta wak un mahos bista tur e sushinan tira akinan y no ta na un solo spot tin, tin diferente otro spot, bo ta sali for dje kaya akinanan sigui bai richting misa bo ta bolbe haya un hanchi santo bo ta bolbe haya sushi tira, mata, sako di sushi, nan hasta tira yen kos di palo sende esakinan na kandela, des esei no ta e idea. Ta pidi pa e instancianan concerni si por please duna un man atrobe, anke mi sa cu si nos nan haci e limpi awe djabièrnè, por ta otro man djabièrnè nos ta kinan bek atrobe paso e ta sushi atrobe y tep nos ta haya constant. Tin hende cu ta scucha nos, nan ta manda nos un video bisa nos ey guys boso haci un bon trabou, informa pueblo, informa e instancianan concerni, pero un siman despues e ta sushi atrobe. Dus please bario di San Nicolas Ora boso yega wak tereno asin, no yega tira nan riba un tereno bashí, anto bai kas hasi bo problema, otro hende su problema. Ami ta Teodoro de Jong, 24 ora huntu ku Benely tras di kamera pa 24 ora dot com.